Fighter, good morning mga kalulu. Bagong adlaw na pod. New day na pod. New chance para maglulo. New opportunity para maglulo. Walking, lulo, repeat. Mo na siya gyud. Patibayan na ng loob diri. Naata karo sa sementeryo dire. Kada adlaw ta moagi. Mahambol imong kaugalingon. Mabot jud yung panahon. Limited atong oras dire. So duha ra ka klase ang kada adlaw imong himuon sa imong kinabuhi. Pasalamat ha na wa ka dire sa sementeryo. Wa ka gilubong, wa ka namatay, nakamatama ka. Ikaduha, sementeryo gihapon pero magluulo ka, sementeryo. Pagawas ka imong tuyos, sementeryo. So pasalamat ha na ato is luulo. Nakaluulo pa ta kada adlaw kaysa patay na ta, di ba? Ana ra ka simple. Enough ra na. Okay, growl ta ko no. Old school da luulo everyday. Papadung na ako diri sa sementeryo. Fighter na tulo ka bata, mga 12 siguro edad. Tulo ka buk layo pa nagsiyagit na sa kuha luulo everyday. Fighter. Of course, muluulo na dito sila. Maginikanan, mag-isog siguro, mga bad word na, sus, kaya ta. Luulo, magud. Muluulo na yung bata, akseptahan na. Ikaw po, muluulo ka, ginikanan ka, banga ka. Okay, growl ta. Luulo everyday lang ko, no? Para fighter. Luulo every every day. Mike pare, good ilya sir. Labak, okay, dari Mike. Every day. Shout out sa Mithidras nga banda. Fighter ni sila. Taga Italy ni sila. Gipadalan gud ko nilang t-shirt. Fighter. Sige pod sila tour. Kuyo creator tanan mga bagsik pod. Fighter. Mas maguwang pa ni sila nako. Fighter. Music is power. Metal heals. Metal saves. Every day. Every day. Every day.